maya. Lôn teumasok na pernah meu-ueh Teungku. Bak Gampông Bukat, ayah lôn Gampông Bukat. Jalan Garut na omong inan, maka na pernah meu-ueh lôn doa, na meunan, ya. Jadi watèe tameu-ueh, wie hai takheun bak leumo. Phon ideungoe meupikiran leumo, peue teuma wie. Tahu deungoe roh. Biasa kudeungoe bak mak, boh. Nyoe kok wie. Jadi, leumo nyan Teungku watèe kheun wie hai, nyan pertama, pelajaran pertama je kan. Ijak ho na galak, hana jiteupeue basa Aceh. Ho na galak ijak. Meuheuet geutanyoe meuijak wie, nyan ka meunan, nyan meuheuet geutanyoe. Bèk tiep sabe meuheuet geutanyoe ngon meuheuet awaknyan, awaknyan na sikula. Bèk ban ka ijak uneuen iwèt neupoh laju. Dikheun lé leumo, uma leubeh gasa bak likot daripada bak ikeue gob. Bèk tengok kon watèe meu-ueh kon na pernah meu-ueh. Nyang na meu-ueh geutak muphom nyoe kan. Asai watèe meu-ueh teuh cok leumo laweueng cit kana seunuek sikrek. Sang-sang ka pasti salah leumo. Brok that kai dia. Ikeuleng leumo, beungoh-beungoh kana seunuek jaroe. Na reuncana geupoh kèe. Untông leumo han jeuet peugah haba. Meunyo han jeuet peugah haba, meunyo peureté ubé binan awak. Hana teumé meu-ueh, hana teumé meu-ueh. Ban ija baweue teuh nyang, paham ya? Reuncana pakèk droe keu ureueng siat kuat jeumeureuh. Si tamong hong kutipak. Nyan sang-sang keu gura haba, neukaji seudah neuduek. Nyan, pakon teuma jeuet tapakèk, geupeutundok lé manusia. Binatang nyan geupeutundok lé manusia, lé Allah keu manusia. Pakriban gèt Allah. Ya? Rumput-rumput, naleueng-naleueng ubé na makhluk Allah dalam dunia, geupeutundok keu binatang. Ipajoh lé leumo naleueng, putra na ikheun. Putra na ikheun naleueng dipajoh lé leumo. Memang diciptakan untuk mereka. Oleh nyan binatang-binatang nyang geupeutundok keu manusia oleh Allah. Pakon? Padahai tuboh raya-rayatan supaya manusia dapat mengambil kemaslahatan, manfaat daripada binatang tersebut. Toh nyang kureueng ata Allah deungon dua boh até talawan Allah. Ha? Maka meuulang-ulang keu Allah dalam Al-Quran, "Fabi ayyi